Ani mwkhwng hao ta kwlai sithwng, chini bubagrani imang. Tini mwkhang wng sithwng, chini bubagrani mwkhwng hao ta kwlai sithwng, chini bubagrani imang. Tini mwkhang wng sithwng. Ni Gabodi sub-zone ni bisingo khobjaknai chini Gabodi veterinary tangnogo chwng tini chini 8 kaicha bisio chwng wak baglaikha. Chwng ADC haphango phaimani yagulo chwng tabuk simiya chwng omoni se swkango chwng kwbangmano chwng wak, tok, takhum, pun rok chwng bakha. Chwng je je mansak chwngni je chini haphangni wngwi je sep sap phaio chwng lukurokno o wak mal mata ni bisingtwi bongni nukhungo income ni source jate kaisa aji manani bagwi chwng omo khe bakjagwi tongo. Chwng saimano chini ADC haphang tabuk thinango in future o teibo omo khe tabuk boni quantity tei barinani bagwi chwng kok salai tongo. Teibo kwbang kwbang jat kaham kaham jate ruk sukya tei omo hai bithi beraini bisingtwi jate chini lukurok je omono sep sap manwi borok teibo bongni thinango bongni thangsung langma omo bongni samungo nangthung abono chini naimung. Tei chwng tini oro chini doctor bo kaham kheno chini beneficiaries rokno bujogwi sai khna rwkha bahai bahai khe bithi berai jakhe jora kisani bisingo mal mata torwi logwinai bongni nukhungo jate omo samungo chuknani bagwi omo hai kok chwng salaikha. Hambai. Khorokbwswk beneficiary no rwjak? Tini chwng chini total Gabodi sub-zone o chwng 12 ta bisi tongo. Haiphano chwng tini atta bisi no chwng sai naharkha. Chwng thinango je tini maya rokno chwng thinango bono bakjak phinai. Atta bisio khoroksa, khoroksa khe? Atta bisio khoroksa khe chwng beneficiary select khai. Bisio, bisio khoroksa khe. Khoroksa khe.